Bani bara phalmani. Phalmani. Baksa o baksa, baksa phaljaknai narwk nogo, omo group khe, chini omo group ni leader khe chini Kormoti. Swba group leader swba nironi? Kormoti. Kormoti. Oh, bo khe noni group leader? Bo khe chini group leader. Khe nirok team khe phallaiyo? Chwng team khe pal khe phallaijak ta. Chwng order mankhe bwrwi rok khe lai phalai. Order mankhe phalo. Order mankhe bwrwi phalo. Khe order ni bagwi nirok kagwi? Order ni bagwi bwrwi kagwi phalaijak bwrwi. Team pal khe group khe. Borok phalai nirok no o omo hai khe phalai. Na bazar o khe phalo. Nini side rok kwrwi? Kwrwi. Nogo phalaijak. Nogo phalaijak. Phalaijak. Da kong khe taboni rok bahai rok khe phalai kisa phunuk di tama tama phalai. Omo rinai. Omo rok no khe bwswk rok khe phalba? 5000 rok thango. Omo hwnkhe rinai mereng, omo khe 1200. 1200 khe phalo mereng no hwnkhe. Da ko swnglai risa sinanai rinai nailia do. Risa khe? 2000. Omo khe 2000. 2000 dam bo mu. Phalo phalo 2000. Ese lai kung hamle 2000 khe. Boni oro le tei bisi morok kha, bwsa kwplwng ni omo. 2000 na. Hingkhe omo to maslai ni si. Ang khe maslai ni hamjakya suti rok hini rok kagya de. Suti rok ni suti tongo. Omo khe pure suti, omo khe pure suti. Omo pure suti. Oh. Maslai ni mang hata. Hingkhe omo khe suti na, suti ni khe dam bwswk? 1000. Hazar, hazar. Suti ni khe 1000, 1000. Ang nai. Se thangya khe nuk phano. Suti pure ni omo. Kotor pure ta. Suti to nai kha khe to rong thangjak hai khe nuknai. Suti ni. Hingkhe omo khe bwswk bwswk khe phalba omo rok khe omo bwswk dol? Omo 700 rok. Omo khe 700 dol o. Oh, omo khe 700 rok ta. 700 rok. Ako naigra do bai. Leta peta deng hojama. Ya. Bui joto nirok order phalwi khna hingkhe ba. Hingkhe? Twlangnai bo kwbangma hingkhe ba. Twlangnai bo kwbangma. Bo khe khwnangwi no. Khobo malai je hangka nirok. 700 khe phalo na? 700 dol omo khe. Je hajakma no, telangma no, jeno phano. Hai leta peta wngwi kha do, naigra kisa. Wngya, chwng bo phalnai ba, bo khe nai ba se. Ma nai. Wnglaijak ka. 700 na motri khe. 700. Ba, bumul bo nirokni bai nini si phai le ba. Ani pana jat. Kaini pana jat ta. Minon ma ka. Bumul bo tei naithok bumul hamle. Je hajakma no, telanglai di. Naithok hammo bo na? Ai. Nokhong bo naithok, naithok. Nokhong bo naithok, naithok, naithok. Omo khe 700. Omo khe 700. Yak bai tang khe 700 wngkha belai si bai. Chwng to borok jaga hai to nai ni kaham ta. Hingkhe omo khe? Omo 700, omo khe 1200. Omo khe 1200. 1200. Tang khe soi soi risa hata sini risa. Omo khe maslai ni hata. Maslai ni. 1200 rok na omo khe? 1200 rok. Ako omo no naiya bai. Chwng khe suti ni sina nai kha. Je hamjakmano nai. Kotor suti o naigra sini. Je hamjakmano nai. Hai kwbangma kwbangma. Hingkhe ba chwngno age sama mle chwng to kwbangma samung nangwi. Ani borok mai phailai kha kha. Nogo aswk kha. Kele khe khwnago kisa ni order ta ni ta. Khe keha khe chasok manai naigra sini khe. Suti no naini do. Kala le naikhe hathai hai si do suti hai phani belai. Cotton, cotton ba ri, bwsago belai khe comfortable rok ta. Ang je hamjakma de tong naigra do bai. Beslai. Omo khe suti, omo suti no twi tong hamjakma ba, suti no twi tong ha ta. Belai hana hambai. Belai hambai no, omo tei kaisa variety risa takmani tei cotton, omo hai hang hamle. Omo kangsa are, omo no sina sina. Ang je hamjakma narwk gram do, tei je tong khwnai gram. Omo joto suti na? Suti do, omo cotton suti. Omo khe suti do, omo khe maslai do na. Bwsa kosto suti no takani. Kutung bwsa bwsa. Kutung bwsa. Maslai ni khe naithok, simi chile naithogo maslai rok hwnkhe, kisa se rajak ba, tei phuru rok hwnkhe phele phele hai. Je hamjakmano nadi. Hwnkhe ba nirokni tulu naiwi nala je hamjakmano. Hwnkhe ba nirokni omo tamo hwsnai. Aswk ri kwbangma nirok omo stock o tongrogo, omono chwng openly stock khe si phalma khamo ble chwng ma thoknai bwtwi bo. Hwnkhe chwng nirokni omono chwng focus khai khe nirok mungsa wngjaya na ble? Wngjaya. Tei bwirok bo, bui tei bo pai khe manai ble. Tei bo share khai khe phalma khe ba tei sale thango chini bo. Tei bo tongo pano taglai khe mano. Taglai khe mano. Hwnkhe omono nasni do. Hajak song thamna. Tani hajak tongse naidi, bumul ta. Baini nwi ni, omo hai ekdom nahale. Both side ni baini nwi ni, omo tama hoba. Tama bumul ho, omo tama sisini ba. Hingra buba. Bapre nahale. Hingra buba na. Bwswk kosto khe ma ta khna. Bo si baini nwi si bo bago. Nahale he, both side si. Aswk kaha, ya bo ri bo nahale ri. Aswk laha, sutini ba. Aswk laha. Bwswk ho? 1000. 1000. Nwng nalai bono, suti no nalai ni bo. Khe hajak mano nalai di. Ya. Aswk laha. Khe hajak mano nalai. Khe suti no nalai. Basa maslai rok sa bai. Maslai, chwng maslai mang na, hai pang suti kaisa maya kho. Tabo suti taknai khe kwrwi bile, haino suti ma thongliya. Boni bagwi no nogo suti tongmani bagwi no tak maslai ta. Chwng maslai no nalai hi phaimani, hai phano nogo suti tong thani bagwi tak suti ma mang hajak song ta. Suti kaisa bwsa ani life o suti risa no swmaya. Age rok bwsa suti rok tak ma rok. Ai ya, age ni borok rok suti rok tak ma ko bo, tak ni borok ba aswk omtwi hai maslai mang no. Suti to ma thok ma thongliya. Ma thongliya, khutong rok se ma thok thaliya. Khutong rok hwnkhe. Belai belai hambai bai, aswk kosto khe tangna tongmani bagwi hwnkhe. Chwng tabuk suti ai risa paimani loge o nirokno kaisa message bo ma rwnai ta. Tani khe hwnkhe tabuk Narendra Modi. Narendra Modi no sinibai nang de? Sinigo. Sabo Narendra Modi? Chini omo, omo. Pradhan Mantri, desh ni Pradhan Mantri. Sinibai nang de? Narendra Modi ni sorkar o kahi bo sa hwnkhe Atmanirbhar. Sak baithang bachawani. Kwbangma samungni bisingtwi sak baithang bachawani. Hingke chwng takmani nukmani bisingtwi bo sak baithang bachama ble. Bises khlaiwi bwrwi rok self help ni bisingtwi kwbangma takjak no swngnai. Nini omo sorkarni rang rok manya ta? Nok sak baithang. Nok sak baithang taklai no se. Sorkarni help rok mankhe teibo kaham khe taklai mano de. Tei se kwbang ero lai mano tak rok. Chwng taklai chama ba. Durga puja rok hingke akong bai. Durga puja ni bo. Haini bo puja kwtal khe ri kwtal rok pai ma bai. Belai hambai bai. Hingke nirok, chwng sakha lainai nirokno sorkarni babe help khaigwi teibo takmung nukmung rokno nirokno chubagwi teibo chini takmung. Chini takmung ni loge o culture bo saka kago. Tei nirok nogo aswk twtwi nirok naidi nukhungni bwswk buma bupha nirok income tongo nogo chakri khainai tongtwtwi tei chini rok. Omtwi hai rok khe, taglai, bwsa bwtwi twina loge rok khe chini rok jora ma phano tagwi pal khe buthuk khe phalai. Belai khe kaham nirok bo system. Omono nirok sorkar rokni bo help ma khang khang khe tei bo hanai ta. Khwtwng bo nirok ni bai pailai sorkar de rok. Sorkar ni ya khomo. Omo nirok ni sak baithang bai khailai mani se. Hingke sorkar ni ma khang tei hanai nang. Thik tongo khe. Hingke nirok tak jora tei sak baithang no pai khailai tongkha. Hingke chwng tini ni simi chwng chini government thani bo nirok ni o samung no chwng tisanai. Nirok aswk se, tamo nai nogo tongtwtwi khe jeba gore bose rojgar hota chini Bangla bai hwnkhe nogo aswk twtwi nirok taklaijak phalaijak kebo si hoya pha je sinai na phaijak. Hingke abono chwng tamo nai stall rogo twlangna hang hangkhe teibo nirokno awai khaimani chwng khe jeba nirok to team leader samani sakamo Kormoti. Bo tini phailiya. Phaimaliya. Sok phaimaliya. Hingke do a kok jono waisa swlai songkhe ma swlai songkhe nirok phalai. Group leader. Ake nogo aswk aswk oi phalaijak ta. Nogo aswk phalaijak. Da kok khe belai khe hana ha. Chwng khe tabo hai ma kok ma tisalai phisinai. Modi tabo chini local ni production no sak baithang je samung chwng khai tisalaimani. Bono no ma phalainai ma pailainai hwnwi Modi sakhlai. Hakhe se chwng sak baithang ma bachalainai hin. Haiya de, chwng je borok phano phatani manwi mang pailaio. Hingke chini oro taknai kwrwi kha. Haiya de ba hingke o chwng pailaina hingke chini rang khoros simi se thangwi paio. Buini oro mang thango, chini oro wngya. Hingke chwng bo samung kwrwng kwbangma tong bwle, takmanai lukmanai tong bwle. Je mamani, je borok wamanai ba wago, baling wago, baksa ura wago na, kwbangma wago. Hingke taknai rokbo tago. Hingke abo to chini sabrwng phano chwng chini bisingo ma thok tong bwle. Hingke botrok teibo naithok wngo. Chwng kaham khe tagwi bo, kaham khe twi thang khe. Boni bagwino Sak baithang bachalainani bagwi sak baithangni tangmung nukmungno tisalainai. Tei boni bagwi tebo taklainai, tebo phalainai. Tebo chumlainai, twilainai, kanlainai. Hingke se chini hukumu mukumu, chini culture, chini identity bo teisa kuchugo kago. Tei chwng identity tisawani thang hangkhe boni bagwi chubachu bo khlaiwani nango. Chubachu bahai ba chwng nirok thani paile hangkhe bobo kaisa chubachu no painai kwrwi hangkhe to tak manya. Hingkhe paijagwi tong hangkhe taknai rokbo khatungwi tago. Hingkhe ang paima bai se nwng tago, nwng takma bai se ang paimago. Hingkhe painai bai phalnai ni bisingtwi no chini culture no bwswk rwngya rwkmani. Aboni bagwino tini 2 tarik October, twma bo nirok sisi, tini swbaini achaimani bar. Mahatma Gandhi ni baha bai nirok borok silai tongo. Hingkhe tini twma, twma, tini 2 tarik Durga Puja bo, tini belai khe important din. Tini Mahatma Gandhi ni achaimani bar bo, tei Osa mwtai ni sal bo. Hingkhe o Osa mwtai bai Mahatma Gandhi ni achaimani salo. Tei chini desh ni Pradhan Mantri ni mung twmai salaiya? Modi, Narendra Modi. Hingkhe Modi ji ni achaimani sal hingkhe 17 September, thangnai mas ni 17 September. Hingkhe 17 September Modi ji ni achaimani sal. A salni simi 2 tarik October jora twi Seva Pakhi kwbangma Modi samung narwklaha. Seva Pakhi mane buino hi hamari rwlaimani ta samung khailaimani, hingkhe TB rugi rokno chubachu khailaimani, tei o tahona yakhi yak maya rok phano jekha bikolango hi chwng agi hwn ta Divangan hwno. Hingkhe Divanjan rokno bo haino chuba laimani, blood donation rwlaimani, tei buphang waphang rok kailaimani. Boni bising bisingo no chwng nijini local ni product, chwng sak baithang je swnama mani mano. Hingkhe local ni product khe podre pod phano tongo, khadi tongo, chwng khe chini, chwng to khadi hwnwi chwng to takmani si ha, chini to takmani, lukmani wngkha ta, hingkhe chini takmani, lukmani bo chini local product, khadi bo chini local product, hingkhe hakhe chwng tini sara Bharat borsho khadi, mane sakni local ni product, abono chwng tini pailaio. Hingkhe jotono paidi hwnwi bo chwng ma sakhlaio. Tamni hwnkhe chini bising pailai, phallaio, aboni bising tei chini hukumu mukumu culture no chwng mwthangwi narwkmani. Hingkhe chini culture bai se chini sinimung. Hingkhe chini culture no rwngwi tongkha hingkhe chwng sinimung bo tongnai, tei chini rang puisa no bo haino chini help wngo babainwi. Hingkhe boni bagwi chwng pailai phaimani do. Hingkhe aboni bagwi Modi ji no belai khe hambai ma rwo je chwngno chini product no kalaibani, phalaibani, twilaibani abono bo chwngno encourage khaimani bagwi. Hingkhe chwng joto chini sara Tripura no kaisa kaisa chini khadi ni manwi ni tini chwng pailaigo, ma paigo. Hingkhe saphai obhijan ma khailaigo tini Mahatma Gandhi achaimani salo. Hingkhe obo tini ni simi ya 17 tarik ni simi se wngkha. Hingkhe chwng khe tini Mahatma Gandhi ni achaimani salo, Osa mwtai ni salo. Je je chini samung bokjak paiya kho 17 tarik ni simi 2 tarik October jora Seva Pakhi hwnwi chwng kwbangma program najani bisingo omo kaisa program khlai ta. Haino belai khe hangkha chwng tabuk omono paisinai ta. Hingkhe omo hai khe chwng jotono paidi hwnwi bo chwngbo sakhlainai. Salaidi, kaham kok. Sigwi nugwi thangma pai thangkhe bo salaimani, kok kwrwi borok no oro khe ma thogo, ma pai mango, takjak kaham kaham tongo. Norok sakhe bo chwngbo teibo khusi wngnai, paijak khe se, thang khe se, loha ma khe. Saibai, saibai namani sugri bo tongo, maslai bo tongo. Je hajakmani se namani. Hinai set bo tongo, enai bo tongo. Age kisa kisa khwnago ta, mane twithai phlao, ta hwnai order kisa taknai tongthi. Hai phano ang uansugwi aswk phutigwi naijakya. Hingkhe tabok khe chwng khadi, mane self production ni bisingo ma pailani hingkhe tini khe ang khoj khaigwi sok phaikha hai se belai khe hambai, belai khatungma ha. Hingkhe chwng to hao Agartala rok se naitugwi phunuk rok se pai ma tongwi nwng. Othocho sakni local o se available mai tongo. Hingkhe chwng tak sakni local o available ma mano chwng pai hingkhe chini local rok teibo chini production khainai joto digi no chwng hachal hachal khainai nini gana nini bo no manai. Hingkhe joto taknai rok bo teibo khasrangnai. Agi rok ba aro rok ADC ko Khumulwng ko aro Mandai ko rok mana ba ja le. Hachal hachal naitugwi mana le ja. Naitugwi mana lai ja. O chini borok bo tama o chondro kandro ni khe tago. Phaljaknai hi tagya. Hingkhe chwng hai kandro chondro khe ta phalmai wng thango. Hingkhe samung nangphuru khe chwng painai rok sasi joto borok to tagmai ya de baksa service bai baksa janja phiro tongo. Hingkhe nok hai nukhungo bwsa bwtwi no naitugwi nukhung naitugwi no aswk tongnai rok le tagmani lukmani kwbangma samung khaimani. Belai sina. Hingkhe bwswk sakha momo suti? 1000. 1000 no suti na sini? Hingkhe hajar man nalai ang kosong. Maslai bo tongo. Maslai no ya tira suti sini. Chwng age maslai bar bar nala ha, tabuk suti no na sini belai khe hambai. Hingkhe nono dam bo buai liya do, tani homana nirok belai khe kosto khlai nirok taklai jamani ba. Suti no mamon se khatung ha. 1000, 2000. Di belai khe hambai do bai. Tei yam sum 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 kai sini. Kang ni na lang ta. Aswk 2000. Di belai hambai. Bike chwng omono focus o tongnai de. Ha? Jepha chwng tini ni program no jotono chwng tamo sinai, jotono sirogwi chwng tini samung khai tongo. Hwnkhe abono tabo ani video live si thang tongo. Chwng tei tini omo risa paimani. Yang nahale jotoni kisa. Chwng ba si siya o, ayang de, ayang de. Live thang tongo, nirok sajak ya de? Sajak. Sajak ya nam de? Sajak. Hwnkhe phaidi chwng yang kisa naisigwi salai sinai. Jotono nirok naiwi jadi. Chwng o bai khoroknwi borok tei thaiplo kami o borok nogo aswk twtwi borok, borokni nukhungni samung tangmani loge loge borok takmani lukmani go rinai tago, risa tago, tei podre pod borok order bai bo tago, order maya phuru wngkha khe borokni je sak sak baithang tagwi stock tongo. Hinkhe obono chwng jephuru available khe paimano. Tei kaisa uanama sisamani khe tini ang belai khe uanakha. Chwng khe tini nijeni khadino painani hi phaimani, mane risa painani phaimani ni phiya ba sutini risa, ani achaimani sutini risa tini no nukjak kho, ama baba songni khukrogo khna kha, nai songni khugo. Phiya ba sutini risa ang ma takya kho, chwng mwbo ma twiya kho. Hinkhe aswk khe kahama sutini risa, colour wngkha hinkhe to suti to kisa mogrore wngwi, hai phano o cotton je pure cotton bai takjak, abono aswk khe ang hajakha, borok 1000 si hwnjajago, kwlaini ma hwnsinai tabukni no nai nai khe, bumul khe bo aswk khe kaham nirok puila no nukha na, naigra di both side si hin. Hingra, hingra buba. Hingra buba naigra di. Yang bo nai di, tei hai khe phiyawi nai di ya, yang bo same same naigra di hi. Hinkhe bwswk kaham khe borok takha. Aboni bagwi aswk khe karikor kaham kwrwng. Aboni bagwi tini chwng bachalaigra sini kana bai. Hinkhe nirok joto takhosnai live thang tongo, chwng je khadi di paimani, ai chini production o chwng paimani. Jotono no koboknai. Jodi kebo cotton pure sutini nirok risa paina muchung kha khe, o bai Kormoti ni team phomo, tini bai Kormoti oro aswk phaiya, bai Kormoti, boni team o chwng risa available mano, tei rinai order bo borok tago, tei maslai rok bo hi risa rok bo haji nyao kaham kaham hai joni chini culture ni. Omo khe maslai ni 2000 khe phalo. Maslai ni ang nadi kahama kahama, amtwi hai rok khe ma thogo. Ita amni bagwi amtwi hai rok hi. Omo khe 1200 koi hi. Hinkhe amni bagwi kahama kahama mangno joto nang hajak sok bai ha. Rinai se dong khe 5000 rok khe phalo. Hinkhe omo hai khe chwng pailainai manthokmani jaga hinkhe chini Twithaiplo bai Kormoti ni team. Hinkhe boni bagwi hinkhe bai aswk wnggra se jotono hambai. Hambai. Da ko. Chwng thanglai sinai. Belai hakha.